Ngā luenga mata upu e lima, o le pepelo ma le oti o Anania ma sa whaiwa, o le tuuina o le au apostolo i le fale pui pui. A o le tasi tangata o Anania lo na ingoa, ma sa whaiwa la nā wā, na ia whaanta watu le whanua. Ua tuu whana nā fo i manani si mea o le tau, ua iloa fo i la nā wā, ua au maia fo i nisi mea matu mai le au apostolo e pule. A ua whai antu Peteu, Anania e, se ale mea ua whaatu mua i e Santani lo loto e te pepelo ai i le nganga pa ia. Ma e tu ai ma o e nisi mea o le tau o le whanua. A o tu mau e le i whaata wina. E le o lo lava ea. Ua umafo i ona whaata wina. E le i lau pule ea. Se ale mea ua tu uaile nei mea i lo loto. Ua ele pepelo i tangata. A o le atua. Ua whaalongo Anania ia upu. Ona pa ule o ia i lalo. Ua tola na manawa. Ona o i leo le matau tele i ante ilanto uma o ena whaalongo i nei mea. Ona tutule i lunga o taulelea. Ua teuteu i ante ia ma ave i fafo ua tanuai. Ua mawai atu ona i tu aso pe tolu. I le ulu fale ma iaila nā wā. E le i loe ia le mea ua whaia. Ua whai atu pe teu i ante ia. Whai mai i ante au. Pena o lua whaatau atu ea le whanua ia lava mea. Ua whai mai ia. I oe o lea lava. Ona whai atu leo Peteu i ante ia. Se ale mea ua ulua lo tongatasi e tofo i lea nganga o lea lii. Whauta o tutu mai i le whaitutoa i lantou e na tanu lautane. Lantou te ave fo i ante o i fafo. Ona pa ulo lea o ia i ona vai. Ua tola na manawa. Ua ulu fale mai tau le lea. Ma lantou i loa o ia ua oti. Ona lantou ave le i ante ia i fafo. Ua tanu ai i tafatafa o lana tane. Ua ofo i le matau tele i le kalesia umalava. Ma i lantou uma e na whaalongo i nei mea. Ua whaia e lima o le au apostolo whailonga ma wawenga i tele i luma o le nu. Sa i le whaapaolonga o Solomona fo i lantou umalava ma le loto ngatasi. Au isi tangata. Ua le aiso lantou, ua whaamalo si e whaatasi ma i lantou. Au ua vi ia i lantou wale nu. Ua antili e ona whaopopo ina i lia li e ua whaatuatua. O tau mafa, o tane atoa mafafine. Ua o ina au mai e i lantou i e mama i malai. Mafata o otoa i moenga mafata. Tau lava ina i e whaapaolo ina ai nisi o i lantou. I le ata o Peteu pe au iane. Ua o mai fo i le motu o tangata mai a ai. Ua vangavangai i Jerusalema. Ua au mai e i lantou e ua mamai mai e ua tinga ina i a nganga leanga. Ua whaamalolo ina i lantou malava. Ona tutule i lunga o le whaitaulanga sili. Ma i lantou uma ua iante ia. O le tu a inga lea le au satu kaio. Ua matua matataua lava i lantou. Ua lantou pupu e antu fo i le au apostolo. Matu atu i ante i lantou i le fale pui pui o le nu. A ua tō mai pui pui o le fale le angelu o le ali i le pō. Wana taitai i ante i lantou i fafo. Ma whape atu. I nā o ia o tau. I nā tutu i le malu ma tautala atu i le nuu i upu malava o le nei o la tanga. Ua whaalongo ai i lantou. Ona lantou ulu falele i le malu le tafa o ata. Ma o ai. Ona saule o le whaitaulanga silima i lantou sa i ante ia. Ua whaapotopoto i lantou le fono. Antoa ma le taupulenga umalava o le whanaunga i Israelu. Ona a awa tu lea nisi i le fale pui pui.
e tai mai ante i lantou. Ua o atu au na, ua lantou le maua i ante i lantou i le fale pui pui. Ona toe foi mai lea matala mai, ua whaapia mai. Na mātou i loa le fale ua pui pui ma ua mausali lava. Ma leo ua tutu i fafo i luma o whaitotoa. Ua mātou tō atu, a ua le maua i mātou se tasi i totonu. Ua whaalongo i nei upu le whaitaulanga. Ma le taitai o le au o le malu. A toa ma le au whaitaulanga sili. Ua lantou māsalo i nei mea. Pei uinia. Ona saule o le tasi. Matala mai ante i lantou ua whaapea mai. Whauta. O tangata sa au tautu i le fale pui pui. O loo i le malu i lantou. O tutu maa o atu i le nu. O na alu le o le taitai o le au. O ia ma au na. O taitai mai ante i lantou. Ai le ifaia ma le wha malosi. A wā ua fefefe i lantou i le nu. Ina nei fetongia i lantou i maa. Ua latou taitai mai ante i lantou. Ona tuantu wai lea i luma o le fono. Ona fesili mai lea o le whaitaulanga sili ante i lantou ua whaapea mai. Pena mātou le mantua whai atu ea i ante outou ia so ia le toia o ao i le nai mua. Whauta foi, outou whaatumu i Jerusalema i la outou mata upu. Ma outou fia whao o mai lunga ia i mātou le toto le natangata. O Natalia tu leo pe te uruma le au apostolo ua whapea atu. E tusa o na sili o lo mātou ana i le antua i lo mātou ana i tangata. O le antua o tātou tamāua na toi whatu mai ia Yesu. Le na whasiotie o tau i lo o tau whatautau i le la au. O ia ua ave ina e le antua i lo na au tau matau. O le alii i le male whaola. Na te avatua ia Israelu le salamo ma le whamangalo ino anga sala. O ana mori mau fo i ia mea i mātou. Ato fo i ma le nganga pa ia. Le ua fo i na atu e le atua ye ana i ante ia. Ua whaalongo i lantou. O na matua lo toa ai lea. Ua lantou tau pule fasioti ante i lantou. O na tūlai leo le tasi farisaio i le fono. O Gamalielu, le ingoa. O le ao i le tūla fono. Ua vi i ele nu o malava. Ua whai atu o ia. Ia tuu antu le au apostolo i whafose ia toi titi ane. O na whai antu leo ia i ante i lantou. O tou Israelue. Ia o tou ma mea o tou whaia i nei tangata. Awa o aso ua mawae na tūma i aiti uta. Sa whai atu e sili lava o ia. Na pipi i fo i ai o tangata pe to a whanga lau pe a whaitawina. Na whasi o tia o ia na ta ape foi. Mai uvale i lanto umalava e na ana i ante ia. O mawai lea tangata, o na tū mai leo yuta o le kalileia i o na pō, na tū si ai le nu. Wana taitai ese le nu e to atele ua mulimuli i ante ia. Ua oti foi o ia, ua whasara lawina foi i lanto umalava e na ana i ante ia. O le nei, o te whai atu i ante o tou. Whaamamau ia ma nei tangata. Ma ia tūpea i ante i lantou. A wā a whai ua tupu mai tangata le nā sauninga ma le nā ngā ruenga. E whaumatia ia. Ai a whai ua tupu mai le antua. Tau te le ma whai o na whaumatia. Ina ne i loa ua utou whai taua i le antua lava. Ua usi tai i lantou i ante ia. Ua ami fo ile au apostolo, ua sasa i ante i lantou, ma whai atu.
So ia le tautala i le ingoa o Yesu. Ona tu ina atu lea i ante i lātou e o. Ona ole o i lātou na iluma o le fono. Ua oli ina ua taua o ngā ina i lātou. Ia whaaleanga ina ona olona suafa. Ua le mapu fo i lātou yaso uma o nā o atu. Matala i antu i le malu. Ma lea fale. Le tala le lei i a Yesu Keriso.